Ja mensen, ik ben alasma wan grand morgu. Ik ben alasma wan goede morgen. Ik hoop we allemaal emeken boom anga neef masragado sa meken grond tapu. Vanuit hier, me wisi alasma wan bunde toe. En natuurlijk, ook is den boskopu over asani sampsa na tapse, na binnenland, na wie. Mi kisi den boskopu ook toe over den san sampsa, na marawijne liba, bikadase ook toe, asani psa ook toe. Alla den boskopu ukisi, maar saotaki, masara gado sabi. Na masara gado, meken gorontapu, na masara gado na basi, masara gado sabi. En natuurlijk, alla den sma die de in budrufu no, alla den sma sang ati broko no, we firi na nga den ook toe. Bika, misrefi bijna, mi normaal luku bepaalde san na internet no. Bepaalde sani mi normaal luku na internet. Afasi van bepaalde sani gevoelig, mi normaal luku bepaalde san na internet no. Omdat na wie, a cultuur of unu da usabi dat. Desa maf mi beleer mi wan sanya dita biki dat. Teanga wan sma abi trobi. Da wisi asma na i brada, wis asma na i sisa, of wis na yu tante, of wis na yu omu. Teanga wan sma abi trobi. Ade die ere taki asma dat no demoro. Dan no wans mane taki abunso of kisi mooi etc. No wans mane takasandati. Te yang asma abitrobi wis asma na yu bigi feanti. Te asma dat no demoro. Na dape liefde e kon. Na dape ye go taki faibe lobe asma, faibe mene nanga asma. Fa asma dat be de wan bumbum sama. Ma asma no jali bimo. Miero wan de na ma tak wansani. Wan de na man pati wan berek tak wansani. Da asani sa ade na man dati taki. Da brada mi wan sorry wansani. A reactie fu you no boom. Omdat na unu kulturu. Wis minanga yu na feanti da tamara te no de na libimoro. Mino mag taki. Kisi moi ofa bungiu asan dat na iwoko. Teino de na libimoro na dapes ma e kontaki faibe bung, na dapes ma e kontak faibe de wan bumbu libisma, etc. etc. Dus if je jere wan sani psananga wan tusma, da wisi vergunning no de, wis na illegaal of wis papira no de, inoma go skrif lau sani over asan dati. Bika na unu kulturu te wan smalas libi, da inego taki lau sani te wan smalas libi. Te wan sma no dena libi moro, inoma go tak lau sani. Luku no da meshi, luku amatif mi deja online luku ja, Marcel Oosburg. Marcel Oosburg mi no sapia mande fu na China, mande ma luku mande online luku ja. Maar no inbreken taki, den sani sam Benny Miranda e leer a volk disi. Nanga den sani sa Marcel Oosburg, nanga Piqué, nanga Milano. Den sani sa we leri a volk disi. Da bepaalde fu desma e koswi. Mana Tamara tono de na libimoro. Tamara te Miranda no de na libimoro. Te Oosburg, te Marcel no de na libimoro. Te Milano de tono de na libimoro. Dan na no yo yere den da dogo itaki ai Benny Miranda ama beleru omensani ama be sabia politik ai ama beleru omensani ai Marcel ama beleru de sani dus libisma umu tapu nang ha maniri dati no te luku nang a her Suriname no suma na de masa elera volk disisani. Suma na de man sang eigenlijk mene na nga volk die san leer a volk sani. Na Benny Miranda, Marcel Oosburg, Milano, Piqué,
Anga want to trasma. A demanda te lera volk disisani. Want je shitaki unu a ontwikkeling voor unu a dit op een heel tra niveau. Den DNA-leden schreef neerleer a volk niks. Den DNA-leden schreef neerleer a volk disi niks. Mino sabi pe ugo fen den DNA-leden zou stempoti. De manier leer a volk niks. Eigenlijk want DNA-lid moest hebben een programma. Want DNA-lid moest hebben een vaste programma tap in tijdlijn. Pe amai kon presenteren een programma à la wiki. Of een paar keer per week. Maar bijna, a enige DNA-lid maar sameshi edosan dat hij bijna kan volgens mij naar Belfort. Mino karaman voor een fassi. Amina atrumetaki. Maar verder, no one deman als de dubbele salarissen. Ticket dubbele salarissen, dubbele baan, dubbele salarissen. De man denk ik afvolk. Daarom no tagi wansani. If you nou een politiek partij de basic is zeker bepaalde zani. A voorzitter van partij dat die amandat moest make papieren teken bepaalde san make afspraak nanga you. Bumbu afspraak. No so amau draengi. Amadati amau draengi. Want hij lukt de man die zich gedrag, bumbu da je tak bijna mino sap zo toe aan voor de man die zich ik kan vertrouwen no. Dat mino sabi. En want trappen baka no. A pina sa a volke pina toch mensen. A pina sa des mai pina in a contradictie. Dan a beleid fu unu mi etaki unu a mi de na contradictie na ja met tantu bijna 14, 15 jaar mi jakba dus metak unu. A beleid fu unu. A beleid no boom. Mine tak abara personen etc. Maar a beleid fu unu. Het is niet goed. En a beleid voor abob na a VAP, a beleid nee match, a beleid dat die anai pas, anai fiti samen. Mogi wantori. De man de bezig voor bouwen DNA-gebouw. Voor ome miljoenen. Terwijl u abi DNA-gebouw ka. De man wan bouwen wowoyo, wan markt. Voor ome miljoenen. Terwijl u abi ome markt kaba. De man wani bouw wan broki voor ome miljoenen. Terwijl ulayanga broki kaba. Ala de money dati economisch de man be kan stop a money dati gi a volk. Jepi a volk anga wan sociaal beleid. Maar dat de man e dosan dati. Dus daar zo lik na opzettelijk de man e strafu desma. Na opzettelijk de man e pina desma. En a beleid, jere busa metaki, a beleid fu VAP nanga ABOP. Dus Tamara da je noemt eigenlijk taki Miranda etaki miti ABOP wawang. Nog een keer, ik zal het nog een keer herhalen. A beleid fu VAP nanga ABOP, a beleid op het moment, a beleid no boom. Kan de na Miranda no mo kango kenki a beleid die siki de man. Jepi de man, soort de man van wan kondre moest bestuur. Mi kan taki vrij en me taki vrij en me taki tranga omdat no wan manegi money. Mi nenya no wan politiek money. Mi no de indena en teke dubbele salaris. No wan manegi money. Daarom me taki vrij met die ABOP, me taki vrij met VAP, me taki vrij met alamang. Omdat mi nekis money voor no wan dus mi kan taki vrij. If mi bede in a pot. Kan de mi be kiswan 40 dus wa moet of kan de wan 30 dus wa moet dan mi be ook knapu gewoon dan no be o man tak next ook toe. Mi no be o man tak next wan mi nya mee tok. Maar mi ne nya mee mi ne kis no amoni mi ne kis next dus mi mak taki vrij. Mi mak gimme mening vrij. En mo zoru nu wansani. Bun furu fu desma sai pina. O men fu desma fu unu sai pina tok. Isabi sa wan takasan dati te wiki manting. You abu wan vrouw. Wan voorbeeld, I abu wan vrouw nanga dripching. I abu wan vrouw nanga dripching. Dai wiki manting. Dai vrouw e kona yu da vrouw e taigi taki schat. Sawo bori ti de schat. Want unabi next fu bori. En da vrouw sorry dat schat. Uno pai fu internet ete. Pai fu internet ete. Da vrouw taigi taki schat. Bai brede ete, uno bai brede ete, bai brede, want dem chim gona skoro Tamara en uno abi brede. En uno ab next fu bori Tamara.
Mijn God, isabi fayulek manengre ofiri tapa momenti dati. Want ina oso dati na you abi afrantwoord toe. Dus bepaalde voor de man say go do bepaalde sani. Minotak san bepaalde man edu abung. Minotak asan dati. Maar door a situatie in a kondre. Door a situation in a kondre de man. Daarom son voor de man. Hey, luku fufuru no boeien hè. Fufuru no boem, roof no boem, ogri no boem. Mine keur de san dat boem. Maar door a situatie in a kondre. Mek de man bepaalde man ego do den kwaisa de man do. Want de man no abi no wan tra oplossing. De monisa de man die zet ik even bouw broki, bouw DNA, gebouw, bouw biggie woyo, bouw dis dati. Ik kan bouwen to biggie loads. Ik kan bouwen to biggie loads voor bijvoorbeeld, Kotaki, ik kan bouwen loads voor 100 bij 100, dat is 1 hectare groot. Want biggie loads, daar loads dati, je op een project dape, voor moeilijke opvoedbare kinderen, kinderen met problemen, moeilijke gedrag. Je op een project dat je poti ala de moeilijk, want justitie OM sabi ala de problemen man, den kwaiboy etc. Je bouw een gebouw voor 100 bij 100, ala de boy dat je stop de man dape. Je leert de man dape, je leert de man temere, je leert de man las uroko, je leert de man naikrosi, je leert de man schilder uroko, je leert de man messere, je leert de man weet ik veel wat allemaal. Plus je giet de man vergoeden voor ongeveer voldoende SRD wamun. Dat je poe de man van strati. Maar de man voor abob jananga VAP, jan. No one of the so sandis de man denki. No one of the so sandis de man denki. Maar mina miljonair. Ik ben miljonair. Mina miljonair. Mina miljonair, ik ben miljonair. Rijwa mungo no anga albina. No one bedrijf. Ina miljonair, ik ben miljonair. Rijwa mungo nanga albina. Niet eens one bedrijf van man die no bouwpot tape. Niet eens one bedrijf bravo no bouwpot na albina of mungo. Maar mina miljonair. Ala den kwai de psa. Dat hij gona mungo, dat mungo be mus abi wis 2 of 3 bedrijven bem dedape pesma euroko. Maar no one bedrijf, niks aan man dis no doen. Maar mina miljonair, ja ik ben miljonair, miljonair met de mond, na miljonair met de mond. Terwijl Sarju, sambe karen schreef miljonair. Luku om mijn bedrijven aan mijn bouw, om mijn bedrijven aan mijn meki poti, om mijn honderden samana oko. Dan abu amana marwijn, dat ik mina miljonair, ik ben miljonair. No one, voor sinds ten alle de jaren die Amman die zich karen is miljonair. Amman op het no one bedrijf naar Albina. Potsmana Uroko. Amman op het no one bedrijf naar Mungo. Potsmana Uroko. Amman op het no one bedrijf naar Paramaribo Wanika. Potsmana Uroko. Maar mina miljonair. Ik ben miljonair. Mina miljonair. Miljonair anga mofo. Amman is na miljonair anga mofo. No one bedrijf. Mensen Miranda na ama sa itaka true. En mitagi wika batak na de di Miranda no de na libimoro. Dan na no bepaalde ma opo mofo itaki ja. Yo Miranda be leru o mensani Miranda be tako mensani yo Miranda be sabasani era. Atendata latika. Dus mensen. Dat de man die zie. De man die zie in a libi die zie no. Dat hij luka heel situation voor de man die zit ook. Dat a politiek beleid voor wie. Ano boom. En den bala voor Beb ook toe. Mio taki miti de man de ook toe even. Beb abo een aantal ex-ministers. Dat meneer taki abra de man persoonlijkheid. Maar a fasifa de man edu politiek sani. Beb abo een aantal ex-ministers. Dat de ex-minister die zie. Na koni man. Mijn God. Ano Miranda moest contagi dat. I moest abo een programma na je tijdlijn. Facebook tijdlijn. Pay je kon alla wiki live. Of een paar keer per week. Pay je kon communiceren. No one of de manier communiceren. Na te alanga de man longo suku aandak na wantra media eventjes akaba. No one of de manier kon op de tijdlijn kon live, kon communiceren, kon takanga volgen. Aso lik de man die se vrede. En sanasani, den bigisma beta kon sani dat. Tum si furu respecti,
E meke kon wis wasi. Tum si furu netheid. Nanga tum si furu respecti. E meke kon wis wasi. If yabi aini alibi. Ino mus abi respecti tum si. Daarom mi sor o mes mak batak. Mi etaki vrij en mi etak tranga. Bikana 15 jaar mi dena sarnang ba. En me sorgu misrevi. Mi abuam chimonif mi menya mente mi dede. No asmane gi mwanko prosensi. Evi ko legi mi me mama pima yu anga yu basi. Me mama pima yu nanga yu basi. En i basi no man ko ta igim tak. Oh, I'll tap me money of I'll stop me money. Want i basi na igim no money. Mine kis no anko prosensi fu no asma. Daarom te iko legim te iko takromol da me mama pima yu anga yu basi po amitapu. Mitaki kadat. Aini alibi tum si furu respecti no boom. If you abi tum si furu respecti gisma, yo wisi wasi. Isabi ote man tak tranga. Isabi ote man tak tranga. Teye woro ko giwaman. Teye ando giwaman, teye woro ko giwaman da ine man tak tranga. Want fami jano herhalen baka. If mi be dena wuroko na de manis bijvoorbeeld dan be ki 20 dusuamu of 30 dusuamu. Dan mi no be o man taki tutok. Mi no be o man taki mit de man tok. Mi no be o man taki want wan pata enke abob na omeleis de man da sents ma kwam tapu fu kontap mi mofo. Na omeleis de man sents mi mama pima ala mi mama pima de man po mi tapu. Mi mama pima de man po mi tapu. Ina isorgumi, ina igim nawa money, das hayo ko sormi. Ino man ko sormi next talk. Ya no mi basi. If me uroko giyu, ye gimi kande ye gim money me kisu 30 dusu of 120 dusu me kisha la muso. Da mi amantaki next talk, mi no amantaki next one. Yo tapu money talk. Daarom me taki vrij. Te me taki da inom taki Miranda e taki miti abob wawa. Me taki a politiek beleid fu VAP anga abob a politiek beleid fu de mandis no boom. Den tumang. Ano abop wawa metaki. A politiek beleid voor VAP anga abop ano boom. Mensen. Het IMF. Het IMF. Be abi fu komoto na buitenland fu konsorwi ja dat. Densma fu we pina ina kondre. A beleid no bu desma fu we pina. Dat de man die schreef no be abi ai fushita ki desma e pina no. En dat bravo de dape. Aman teke desma fui. Go bundel poti ina pina. Pe no we shitaki a beleid. A ideologie fu abop. Anga ideologie fu VAP. Ata fiti. Ata match. A ideologie fu abop anga VAP. Ata fiti. Ata match. VAP ego links, ABOP ego rechts. Dus a ideologie voor den toeman die si not anai fiti. Bravo we gueso, chane gueso. Bravo we gueso, chane gueso. Dus a ideologie voor den man anai match, anai fiti. Da her ideologie voor den man die si. Dat den toeman die si no, asan sa ipsa no, da luku a politiek game sa ipsa no. Maar des man na ifastang. Da wan aantal voor den man no. Fade man fende bravo poti kaba enke fade wani. Den fende abo poti kaba enke fade wani. Da sahib sa no. Da wan tuma no et moto go moksi. Go moksi nanga abob. Da demanda te korde abob mano. Etaki ai abob. Ya. Ai wo yepi. Yepi unu. Ma imu tananga unu. Ja. Yepi unu. Mek ufura beleid. Yepi unu. En mek ala den DNA leden voor abob de stem voor. Da ala den DNA leden voor abob. Da alamala, ala de man stem voor. E hebengi afolk. E hebengi afolk terwijl den smaf tapse moro pinamo ala trasma. Da den tramano, de mai gona den doman fu abob, da de mai soy de man. Ai abob, wij zijn aboppers, utron aboppers. Kijk, mijn familie komt ook. Wij zijn aboppers. Utron aboppers, uda aboppers. Da don fu bravo, da man... Amai VNCV. Terwijl na korde mai kora maso ere. Na korde mai kora maso. Amane verstandati. De mai mix. De mai go mix samen. So fu kan bondru. Nanga abob zogenaamd. Ja abob luku udenai sei. We yepi. Ma de mai bondru mix. Nanga abob so fu kan pina.
Den sma gomoro fara nanga a beleid. Maar abob ata fustang asandati. Abob ne versta asandati. Da saip sano. Da den sma no. De abob sma. Da den sdon da de luku. Den e tak next. Den no mak tak next. Den sdon de luku gewoon. Den sdon de luku. Da den de na lede fu abob. Boom furu fu de man sa de sma stempoti. Da omef de man eteke dubbele salarissen. Trouwens, de man na 40 dusu, 30 dusu, 50 dusu, dubbele salarissen. Dat de sma, de meid, nou, nanga de man engere bepaalde ding. Boom voor de abobs, maar dat is don dat de luku. Want de no mak tak niks. Des don de luku. Dat de biggie basi is zorging erbij dat jullie moeten rijst met water eten 5 jaar. Amaya wreed. Amaya wreed. Jullie moeten rijst met water 5 jaar eten. Mensen, jaren terug hadden we een probleem in Afrika. Meer dan 200, 400 jaar geleden hadden we een probleem in Afrika. Jullie hebben van het land Gabon gehoord. Ghana, Nigeria, Mali, Sudan, etc. etc. Wat gebeurde daar allemaal? We hadden een paar blankaman, een aantal blankaman ube abitape na den kontre dape. En den blankaman dape, den Ingrisman sambe de drape, nanga den Portugezen, nanga den Duitsers, nanga den Nederlanders, nanga den Amerikaan bakra, sambe de drape. Dan, wan aantal blankaman bede, sambe ser blankaman, giden witman dati. Wan aantal blakaman de den blakaman dis be kis blakaman e seri giden witman. Dat de witman dati, dat de man be cha den blakaman dat go na Curaçao, Santo Domingo, Haiti, Bonaire, Curaçao, Cuba, Suriname, Guyana, noem maar op. Om en contre, Trinidad en Tobago, Guadeloupe, Martinique, om en contre. De man bij den blakaman die is go leveren. Dat de man pot den blakaman dat mek de Euroko na plantage en ke slaven. Maar saip sano, dat den blakaman dati, den san sambe be duno, dat hij luku asan saip sano no, dat je shitaki, you enke blakama imakuroko nanga alasma, dat is een democratie. Maar inom verneder je schreef tumsi. En aan moment dat je verneder je schreef tumsi, dat asan dat hij controleert wasi. En na a gedrag dat we shinono, na den abobsma, dat den sma, den kon verneder de schreef tumsi, pe walof den controleert wasi. Den oma tak niks, den oma oppo de mo taki. Dat nou atori ekoleki baka dat de meeste of den DNA-leden sa den stempoti. Alla den teke dubbele banen, de kies 40 dusu, 30 dusu. Dan de sem DNA-leden dat die. Later dat de kon dat de taki, ja mensen, ja. En den trama moet de rustig, den trama nom kontaigi unu, faumu, zette u beleid, ja, u de rustig, alles komt wel goed. Maar de man na 30, dus 40, dus 50, dus alla de kisi. Dat den sma, den stasma, a achterbang, den sma dat ne kis no money. De abi fu teke risiko, fu go suku go to, da santi e fadon, kidding. We zien a sell out van de man is je sell out. Dus de man, wan aantal fu den baka buba seve kon dayengi de man. Wan aantal voor den baka buba e kon dayengi de man dat ja mensen unyali shanga wata dat we woko gong dat ali shanga wata u menyan dat we hoor spangiwi ja alles komt goed dat la den tabaka man dape dat den tampu in de rij dat den basi voor den is selding out dat je unyali shanga wata dat we woko gong dat we pandi gong desa man no abino inkomsten omdat de overheidsapparaat Aspankaba. Desma die stempota coalitie telt ongeveer plus minus 150.000 mensen. Totaal, a totaliteit van coalitie.
Suriname, we hebben ongeveer 450.000 mensen over eten. A meerderheid die nog de in een overheid apparaatsysteem dat die na kies nou een lantimoni. Mina wansama die na kies nou een lantimoni next. Da alla den 450.000 maar dat je de janga pina. Bunfuru fu den de noman sorgu den umang, de noman sorgu den piking, de noman pai watra, de noman pai stroom. Da alla den DNA leden. De man dat in een dubbele salarissen de man ekisi. Dat den dubbele salarissen die de man ekisi. Den dubbele salaris of alla den DNA leden dat de man abda de katje koso dus maar dat ja. Unyali shanga wata. Dat we pan die gong. Het zal wel goed komen. De man jou reed. En de man den traman. De man shidat. De bunfuru voor de man voor abob. No de tapa niveau voor stang a politiek tap noto. Mi kan taigi taki meneer Marcel Oosburg. E vastang a politiek moro om en voor de DNA-leden dape. PK ze heeft vastang a politiek moro om en voor de DNA-leden dape. Avami voor mij Milano ze heeft vastang a politiek moro om en voor de DNA-leden. Den DNA-leden die de dape in DNA. So leesi hermu no waf de nai contacti next. So leesi tumulanga, no waf de nee contacti next. Te DNA vergaderen de, te luku in een zaal, dat je luku, dat voor alle de 51 DNA-leden, kan de 5 nomo de drape, of kan de 10 nomo de drape. Dus dat is dat, oh, I korom no de, a DNA vergaderen aan Egodoro, want no fosma no de. Per de DNA-leden de, allemaal boro doen dubbel wuroko, dubbele baan. Allemaal boro doen dubbele baan. Dat de man de heb je DNA. Je ziet DNA vergaderen met mij lukuta. Hey, per de DNA-leden de. No af den DNA-lid no de dape. Allemaal boro doen den dubbel job, den dubbele baan. Dat je de dape ecosysma die de man is dat je pina enke dagu. Ina money fu bay nyanyam fu nyang. Ina money fu bay brede. Ina money fu bay 1 kilo 4. Je dape ecosysma die de man dat de man pina enke dagu. De man taki mo herhalen baka den bigisma betaki. Den bigisma betaki. Tum si furu respecti e meke iko wis wasi. En daarom metaki ka dat mina ons man eigen money. Daarom metaki vrij met VHP nanga abob. Arki mi boom. Ano abob wa metaki. Mitaki a politiek beleid voor VHP nanga abob no boom. A politiek beleid voor VHP nanga abob no boom. Ano abob wa metaki. Dus tamarai nom legi mi. En mi etaki vrij met den toemandis omdat mi nekis no anko procentie voor no one sma. En na sma say ko legi mi me mama pima yu anga yu basi. Mi e mama pima yu anga yu basi puam tapu gewoon. Gewoon me mama pima yu anga yu basi puam tapu. Mensen, ik ben klaar met praten. We hebben even kort gesproken over een aantal dingen. Hoe kies den boskopusam naar binnenland? Achali, Wesari. Maar ja, we wensen alles maar sterkte. Gecondoleerd. We kennen alles maar mee. Asandis nou een charisani. Maar nogmaals, zij den problemen dat kon. Nadoor dat a beleid no boom. Desma epina. Desma na money. No, alla de man scare. Alla de umas ma scare. Dus desma de wanhopig. Isabi sa wan takesan dat te wiki mante da no abinitens 1000 SD in your saka. Isabi sa wan takasan dat te wiki mante da no abinitens 1000 SD in no abi. Isabi sa wan takasan dati. Alla desma scare. Alla de man scare. Na sandate chara probleem. En de man die desma disi stempot dape, walofu de man die de ecosysma om de mandati, dat de man e pina desma enke slaven, dan son voor de no abi ai eshitaki de mai teke de enke slaven, dan imu actie strefi afvraag, oten you ai o oppo. Bye bye, ciao, groetjes. Mensen, ik groet jullie. Ik ben even live geweest. We hebben kort gesproken over een aantal punten. De economie van ons. Ik weet niet wanneer het beter zal worden. De schulden van ons is nu torenhoog. Ik wil jullie nog herinneren dat toen wij natuurlijk 2020 alles veranderde. Toen hadden wij op dat moment een Obiglo leenplafond ter hoogte van
nou ongeveer van het binnenlandse product en buitenlandse productinkomsten en uitgaven, et cetera, was vastgesteld op 60%, was het vastgesteld. En ergens in 2019, 2018 hadden wij een groei geconstateerd van ongeveer 2,7% hadden wij toen vastgesteld. Maar ook dat was onvoldoende voor de economie, omdat wij destijds ook al geen inkomsten hadden om alles te conditioneren. Dus wat gebeurde er nou dan? De meeste inkomsten van ons eigenlijk, het wankelde een beetje. En we hadden een schuld van bijna ongeveer plus minus 3 miljard ongeveer aan buitenlandse valuta's wat wij destijds hadden. En zulks is nu nou bijna 4 maal, 5 maal verhoogd. Dus het is allemaal veel hoger geworden. En kort na het aantreden van ons in 2020... werd het OBGLO-plafond verhoogd naar 90%. Dat betekent dat wij al plannen hadden om meer te lenen. En vervolgens is het verhoogd naar 150%. En nu is het verhoogd naar bijna 200%. Dus dat betekent dat wij alleen maar lenen en nogmaals lenen. Wat wij destijds eigenlijk niet goed vonden, dat doen wij nu allemaal. En eigenlijk, ja, ik praat over wij, want ik ben ook hier woonachtig. Ik woon hier al langer dan 15 jaar, dus ik praat over wij, want ik woon ook hier. Dus, en dat is eigenlijk allemaal een beetje verkeerd gelopen. En daardoor hebben wij nu een schuld nu van miljarden US. Eigenlijk, wat wij afkeurden, niet goed vonden, dat zijn wij nu allemaal aan het doen. Dus het beleid eigenlijk van de VAP en de ABOP, het beleid van dingen die wij destijds niet goed vonden, zijn wij nu allemaal aan het doen. En we hebben dan een aantal DNA-leden daar geplaatst die eigenlijk het beleid eigenlijk van ons moeten honoreren op een goede manier. Goed moet leiden en zo, goed moet begeleiden voor ons. Maar waar het eigenlijk op neerkomt, is dat we worden belazerd. Dus we worden belazerd, we worden verneukt. Ze zijn ons aan het verneuken, aan het belazeren. En ja, het is eigenlijk ook niet vreemd, want de meeste DNA-leden die zijn ook, ze hebben moeite met articuleren, articulatieproblematiek. Ze kunnen niet praten. Ze komen niet uit hun woorden. In de DNA hebben ze moeite met praten. En ja, het is heel jammer. Maar het zijn allemaal mensen die gekozen zijn door een paar soort van... Ik weet niet wat voor soort mensen deze mensen daar geplaatst hebben. Want ja, ik snap het niet. Want hoe kan iemand zo dom zijn? En je plaatst hun daar. En de meesten kunnen niet eens lezen. De meesten kunnen niet praten. De meesten weten niets, weten ze. En een DNA-lid, je moet ook georiënteerd zijn op het buitenlandse niveau, toch? Je moet een beetje vaardigheid hebben over diverse Europese gedragingen, wetgeving, et cetera. Al die dingen moet je weten. En je moet kunnen praten ook. Ik hoor bepaalde DNA-leden praten, dan denk ik van mijn god, waar heeft deze man leren praten? Waarom praat hij zo misselijk? Je hoort bepaalde van hun praten, dan is het gewoon irritant, hinderlijk om naar bepaalde te luisteren. Omdat hun intonatie, ze gebruiken bepaalde intonatie. Weet je, je hoort alleen of een bepaald geluid van nee, of een bepaald. Dus je hoort een bepaald geluid, hinderlijke intonatie, hinderlijke soort irritant geluid. Dan van, het is niet fijn om na te luisteren, mensen. Maar ja, het is helaas niet anders. Jammer. Ik ga jullie groeten. Een fijne dag. En mensen AUB, niet uitschelden, niet beledigen. Kom hier geen mensen uitschelden. Kom hier geen mensen beledigen. Ik sta er niet achter. Anders ga ik je blokkeren. Dus als je bepaalde mensen hebt uitgescholden, verwijder je reactie. En praat netjes, geef je mening. Niet uitschelden, niet beledigen. Geen geweld, geen opruiing. Niet vechten met mensen. Ook in het binnenland, geen geweld. Niet vechten daar. Geen geweld. AUB. Niet, nog een kosis smadja, nog een beledig smadja. If je kon kosis smadja, AUB met actie grantanga lespeki.
Verwijder een reactie via dat Purubaka. Bikamino sta erachter voor kosisma, beledigsma, et cetera, et cetera. Mensen, ik ga jullie groeten. En brada Vincent, nanga Aladdin Tramanja, Imi da Hoesterif Deja online, Aladdin Trasma, iedereen die hier aanwezig zijn en zo bedankt. Iedereen bedankt, iedereen bedankt. Bye bye, one love, ciao, groetjes.